Дьаһалтатын баһылыгар Владимир Птицыҥҥа баһаалыста. Убаастабыллаах Россия кыттааччылара билэргэ курдук Моорук нэһилиэгэ диэн 300 сыл анараа өттүгэр тэриллибитэ быйыл 300 сылын туолар. Онон сибээстээн уруккута Моорук нэһилиэгин дьыктааты киирэр нэһилиэктэр бүгүн мустаннар бу күрэхтэһиини тэрийэн эрэллэр. Онон этиэххэ наада, манна баһылыктар бары кэлэҥҥит бу кыттыбыккытыгар Амма да улууһуттан буоллун, Мэҥэ да Хаҥалас улууһа дьонун буоллун, барыгытыгар махтал диэн этиэххэ наада. Ити бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына, бу уруккутаттан бэрт сэргэх дойду, элбэх үөрэх кыһата баар буолан, элбэх үөрэхтээх дьоннор үөскээн тахсыбыт сирдэрэ. Уонна бу тыһыынчаҕа 123 сыллаахха таҥара дьиэтэ тутуллан, церковно-приходской школа манна арыллан, эмиэ Уһалтаттан тиийэ, Амматтан, Чурапчыттан тиийэ дьоннор үөрэнэннэр бу Саха сиригэр үөрэхтээх дьон буолан тархаммыт сирдэрэ. Онон ытык сиргэ кэлэн тураҕыт бары. Бу дойдуга, бу Бүтэйдээххэ бу спортзал тутуута турбута ыраатта. Онон бу былырыыҥҥаттан үтүө дьыалаларынан хамсааһын дирекциятынан ыытыллар үлэ күүһэ диэн күрэхтэһии буолар. Онон Таммаҕа буолбута. Биһиэхэ эмиэ хаста да буолан турар уһалтан Баһыба, Владимир Ильич, билигин бу күрэх, түмсүү күүһүн күрэҕин туох сыаллаах-соруктаах тэриллибитин хайдах барыахтааҕын туһунан быһаарарыгар көрдөһүөххэйин. Саха Республикатын Ураһай физкультурно-спортивнай тэрилтэтин солбуйааччы председателэ. Биһиги тэрээһиммит диэн именно Урожай республикатааҕы тэрилтэтин тэрээһининэн, кини идиэйэтинэн уонна бу Бүтэйдээх нэһилиэгин администрациятын көҕүлээһининэн, тэрээһининэн ыытыллар мероприятие буолар. Бу мероприятие ото бары билэргэ курдук именно биһи тыа сиригэр тыа сирин дьонун кытта үлэлиирбит быһыытынан тыа сиригэр бу спортивнай залы тутууга саҥа хамсааһын биир көрүҥүнэн сыанабыл биэрэбит. Ол курдук биһиги бу аҕыс нэһилиэк, икки оройуонтан аҕыс нэһилиэк тутааччылара, эдэр ыччаттара түмсэннэр бүгүн бу манна Бүтэйдээххэ саҥа тутуллар спортивнай зал пристройугар олук ууруохтара. Маны таһынан биһиги бүгүн мас суорутугар күрэхтэһиэхпит. Бу маны таһынан биһиги күрэхтэһиэх. Эмис нэһилиэгин баһылыга Илья Ильич Пестерев. Бүтэйдээх нэһилиэгин баһылыга Алексей Николаевич Игнатьев. Кыттыылаах Хорообут нэһилиэгин баһылыга Валерий Афанасьевич Колосов. Туола Моорук нэһилиэгин солбуйааччы баһылыга Алексей Петрович Сосин. Тараҕай нэһилиэгин баһылыга Константин Анатольевич Захаров уонна Сатаҕай нэһилиэгин баһылыга Семен Данилович Давыдов. Кэлэ сытыгыл эҕэрдэлиэххэйин баһылыктарбытын, кинилэргэ эмиэ туһунан күрэх баар манна. Билигин бу күрэҕи өссө биирдэ чопчулаан, туһаайан быһаарарыгар көтөһүөххэйин бу Бүтэйдээх нэһилиэгин эмиэ туллар тутаах салайааччытыгар. Онно күрэхпит үс өт көрүҥүнэн барыаҕа. Биирдии киһи баҕалаах нэһилиэктэртэн тутууга манна киирэр, онно туһунан хамыыһыйа үлэлиир. Непосредственно спортзал истиэнэтин тутуутугар үлэлэһиэхтэрэ, ону ким үчүгэйдик үлэлиирин онно Филиппов Гаврил Егорович уонна Попов Роман Петрович көрөннөр, сыаналааннар үс бастыҥы быһаарыахтара. Сөп. Оттон хайаҕаһа гина размера барыта баар, ону көрүөхпүт, ону экспертиза быһаарыаҕа. Онтон буллаҕына суорааччылар иккилии бэрэбинэҕэ бириэмэҕэ иккилии бэрэбинэни барыахтара суорууга. Икки өттүн уон аҕыстаах гына суораҕыт уонна икки өттүн хаалбыт өттүн хатырыктыыгыт. Уонна баланы уопсай ахсааҥҥа миэтэрэтинэн быһаарыахпыт. Онно сорох мас кылгас, сорох уһун, онон миэтэрэтин мээрэйдиэхпит уонна бириэмэтин көрүөхпүт. Туһаҕа таһаарар. Бу дьон-сэргэ олоҕор-дьаһаҕар эрэнэн туран тыл этэрэ көрдөһүбүт Семен Данилов Давыдовтан баһаа. Нэһилиэк наҕадлирби көҥүллээн. Оттон биһиги нэһилиэктэрбит иккардыларыгар сибээспит үтүө көстөрө киэҥ үгүс диэн этиэхпин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ол курдук биһиги ыччаттарбыт уонна делегациялар бүгүн оттон биһиги бары сүбэлэһэммит этэргэ диэри нэһилиэк баһылыга ол курдук оттон бу идеятын эттилэр Алексей Николаевич маннык субботникка күүс-көмө буоламмыт бары тахсыаххайын диэн бүгүн оттон биһиги тараҕай инникини кэскили түстээммит үп-харчы суох кэмигэр бары оттон нэһилиэк олохтоохторо спортивнай зал баар буолуохтаах. Баҕарабын барыгытыгар оттон быйылгы дьылга күүскэ бу спортивный зал тутуллуо диэн мин олох хаарбахта аалыы оһоҕо диэн эрэнэбин. Уонна то биһиги бу спортивный залы үөрүүлээх аһыытыгар Ханаатын бэйэтэ эҕэрдэ кэс тыл этиэ диэн көрдөһөбүт Александр Ильич Артемьевтан баһалыста Юбилейын түмсүүтүнэн кэлбит аҕыс нэһилиэк муниципальнай тэриллии убаастабыллаах баһылыктара. Эһигини барыгытын бу бүгүҥҥү ыытылла турар түмсүүнэн Амма дьоно-сэргэтин оройуон дьаһалтатын аатыттан тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна бүгүн бу сүрдээх үчүгэй тэрээһин бара туран мин кэлэммин оттон соһуйа турабын. Истибитим күрэх буолар дьон гынан баран маннык улахан тэрээһин буолара буолуо диэн оттон кырдьык этэгэ дылы санааҕа оҕото. Онон Дьоно махтал буоллун, итинэтэн туруму биһэн, онон дьэ барыгытыгар ситиһиини ким кыайыыга дьулуурдаах, ол кыайдын диэн тураммыт. Дьэ бу оҕолор төттөрү-таары кэлэн барар. Төрт эмиэ мэһэйдээн эрэллэр. Атын тэрилтэргэ тыа иһэригэр, тыа нэһилиэктэригэр спортивнай залы тутууга үлэ саҥа ньыматын ыытыы Кэнниттэн аны баһылыктар күрэхтэрэ бүтэр үһү онно. Мин ол бу ас үттүөр хайаабыт. Оннору үйүн гостиница үттүөр. Иһите хомуа уа қалды. Бес, Алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, Уон барар. 11, 14, 15, 16. 16. 16. 13, 14. Сүүрбэ, Сутака Прохор Константинович. Да, пока восстание. Да, 12, 13, Такой такат. 15, 16. 16 Пестера Бельелич. Данан балада 16 очколах үс местелери билин качестводы көрөп. Игнатьев Алексей Николаевич, уонна Алексей Петров Сосин. Не бу баһылыктар сыыбан орутор күрәхтәһиләргә алтан нәһелеген баһылыга Прохор Сутака баскы месенулла. Прохор Константинович араската бу тутуу үлэтигэр сыһыннаахын быһыла. Оттон кыдьык туох бириэмэтигэр тутуунан эдэр дьамын дьарыктана сылдьыбытым. Тутуу бригадатыгар үс сыл үлэлээбитим. Армия армияттан кэлэн бараммын. Уонна тати успутуу тутуутугар, алтан нэһилиэгэр успутуу тутуутугар үлэлэспитим. Оннуттан хин сыһыан баар диэххэ сөп. Төһө дьиэни уоту туттун? Бэйэн уонна чааһына дьиэлээх буолуохтаах. Атын бэйэм дьиэлээхпин, бэйэбэр туттубутум уонна уолбар туппутум. Улахан уолбар уонна орто уолбар куоракка эмиэ дачнай дьиэ тутан туппутум. Бу күрэхтэһии туһунан туох санаалаахый? Онтон бу Моорук нэһилиэгэ тэриллибитэ 300 сыллаах сыла буоларынан сибээстээн бара турар тэрээһин. Онтон бу спортзал тутуута Бүтэйдээххэ. Мин манна онус кылааһы бүтэрбитим. Оҕо сааһымыттан уоннаттан олоххо үлэлиирбэр, үөрэнэрбэр тан туох биэрбит дойду Бүтэйдээх. Онон мин бу Бүтэйдээххэ спортзал тутуллуута үрдээҕин дьону түмтэ дии саныыбын. Бу Моорук нэһилиэгэ 300 сыла тэриллиитигэр биһиги Амматтан үс нэһилиэк, эмис Алтан Сатаҕай нэһилиэктэрэ киирэбит. Уоннаттан бу туохха тэрээһиҥҥэ бэйэбит төһө кыалларынан кытта сылдьабыт. Онон бу зал тутуута нэһилиэктэргэ үрдээх наадалаах уонна ыччаты иитиигэ, эт-хаан иитиигэ үрдээх туһалаах дии саныыбын. Манна Бүтэйдээххэ убайым үөрэнэ сылдьан, онус кылааска үөрэнэ сылдьан, онуска тохсуска үөрэнэ сылдьан оскуола залын туппуттара. Баччааҥҥа диэри ол зал үлэлии турар. Мин маннаттан оскуоланы бүтэрбитим түрдэн тахха сыл буолла, түрдэн түөрт сыл буолла. Ол устата сыллаах туоратыгарыттан биһиги манна түмсэн, көссөн, кэпсэтэн ааһабыт. Оннуттан бу кырдьык даҕаны зал тутуутугар дьон норуот мустара үрдээх үөрүүлээх. Оннуттан өрө көтөҕүллэн үөрэн туран кэлэн кытта сылдьабыт. Да-да-да. Керегин көтөр Муһам хотор тоқту. Били деп. Крачка. Бухан көдөрөбүт да. Мукалар да бу. Мукада. Касака. Тиһин олору сөйдүк. Тедәрин дә. Оо, уу, давай. Оны хем билдеге дейм. Yeah. Главное, кадрика. Борис Михайлович. Бу биһиги битигэр Бүтэйдээх нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Алексей Николаевич Игнатьев турар. Биһи бу Бүтэйдээх нэһилиэгин олохтоохторо туруорсубут туруорсууларын спортзалы олоххо киллэрээрибит республикаҕа үс сылы быһа туруорустубут. Кырдьаҕастар этэллэринэн сүүрбэччэ сыл туруорсубут туруорсубут диэн. Онон правительство бу уонна үтүө дьыала Уйбаан Сопрунович өйөөннөр быйыл правительство уурааҕа тахсан зал тутуута биһиэхэ хааланна. Биллэн турар үтүө дьыаланан тутуу сүрдээх кырыымчык норуот күүһүгэр эрэнэр. Бу 12 миллион сметный стоимостаах тутууну 4 миллион курдугунан тутан бүтэриэхтээхпититтэн быйыл 2 миллионун көрдүлэр. Инньэ гынан биһиги нэһилиэнньэбит үөрүүтэ үтүмэн бэйэлэрин иһигэр акция ыыттылар. Ол акцияҕа бастакы акциябытыгар быыкайкаан дэриэбинэ иһиттэн 130 тыһыынчаны хомуйаммыт сүрдээн дьон активный эбит диэн бэйэбит үөрдүбүт. Итиэннэ бу дьэ 2 тыһыынчаҕа сыллааха биһиги нэһилиэк чэрчитинэн үлэ күүһэ диэн горнайдар туохтарын республиканскай ДОСААФ линиятынан күрэхтэһиини ыытан турабыт. Онно уопут ылбыппыт. Бу күрэхтэһии бэлэмэ сүрдээх ыарахан этэ гынан баран биһи нэһилиэгим дьоно кыайбыттара 5 тыһыынчаттан тахса маһы бүтүннүү киллэрэн испиискэ маһын курдук сааһылаан биэһин штука сааһылаан үрдээх үчүгэй күрэх буолбута. Онтон тирэх ылламмыт биһиги быйыл түмсүү күүһэ диэн бу күрэхтэһиини тэрийиэхэйин дөссө күрэхтэһии диэн ааттаабытахпыт түмсүү күүһэ диэн субботнигу тэрийиэхэйин диэммит аҕыс нэһилиэк Быйыл Моорук былыргыта 1700 сыллаах 300 сааһын туолбутун таба туһанаммыт ол Моорук нэһилиэгэр оччо ол кэмнэргэ киирбит аҕыс нэһилиэк дьонун-сэргэтин ыҥыраммыт. Бүгүн ол дьоммут кэлэннэр сүрдээн үөрэн-көтөн бу күрэҕи ыытан ыыта сылдьабыт. Биллэн турар, бу норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн мээнэ этиллибэтэх. Кэлэн ити кэлэн барбыт ыалдьыттарбыт биһиги ыкса ыалларбыт мин дьоммун сэргэбин өрө турууларыгар бу спорт спортивнай комплекстаах буолалларыгар улахан күүһү тирэҕи биэриэхтэрэ диэн эрэнэбин. Маны таһынан биһиги бу аатыгар спортивный уруккута наар спортзал дэнэр эбит буоллаҕына билигин биһиги оздоровительный спортивный комплекс диэн улаханнык охтобут. Ол иһин бу холобура бары сааһыгар сылдьар дьоннор бары билигин доруобуйалара аҥардас балыыһаттан эмтэн эрэ тутулуктаах буолбата эм игин сүрдээх ыарахан буолла онон киһи доруобуйатын көрүнэ бэйэтин доруобуйатын чэбдигирдэ үөрэниэхтээх кэмигэр кэлэн олоробут. Онон бу спортивный зал буолбакка оздоровительно-спортивный зал диэн биһиги нэһилиэкпитигэр хайаан даҕаны наада диэн бэйэбит өйдөбүллээхпит. Ол иһин балыыһабыт быйыл 110 сылын туолуохтаах балаҕан ыйыгар ол чэрчитинэн ол мероприятиетигэр эмиэ киллэрэммит биһиги улуус глав бырааһын өйөбүлүн эмиэ ылбыппыт. Онон тон бу спортивнай эйгэҕэ бүтэйдээх холобура спортзал суох буолан манна Мэҥэ Хаҥалас иһигэр ыытыллар комплекснай спартакиадаҕа кытта сатыыбыт гынан баран туохпут эрэ кыратык тиийбэт наар отучча нэһилиэктэн холобура уон иһинэн ону сиин алтыс буолуталыыбыт онон бу зал биһиэхэ олоччу наада диэммит бэйэбит эрэллээхпит инники холобура бэйэбит дойдубутуттан да уопуттар бааллар биһиги биир дойдулаахпыт Степан Федоров аан бастакынан сүүрүү Советский Союз спордун маастара буолан турар Баһылай Сидоров үс көрүҥҥэ туохха дзюдоҕа, самбоҕа уонна борнай барбааҕа тустууга маастар уонна кандидат мастера спорта буолуталаабыт кэмнэрэ бааллар этэ. Биһиги биир дойдулаахпыт Валерий Борисов билигин пара олимпийскай оонньууларга, холор инвалидтар оонньууларыгар онно кыттан олимпийскай оонньууга буолбатах Россия киинигэр холоро призер ох саанан ытыыга призер буолан турар. Онон биһиэхэ бэйэбит эмиэ холобур туттар спортивнай эйгэҕэ дьоннордоохпут. Биһиги оскуолабыт Мэҥэ Хаҥаласка сүүрүүнэн дьарыктанар оскуола быһыытынан биллэр. Оҕолоро манна үрдээх уопуттаах тренердэр Николай Степанович Чавыкин уонна Маргарита Игнатьевна Чавыкина диэн оҕолору сүрдээҕин бэлэмнээн сүүрүүгэ бэлэмнииллэр. Онон биһиэхэ бу зал инники өттүгэр олох олохпут тугар күннээҕи олохпутугар наадалаах буоларын биһи өйдөөн тураммыт тыыстабары бу заалбытын хайаан даҕаны тутар былааннаахпыт. Уонна онно мин дьонум-сэргэм барыта көмөлөһүө үлэлиэ диэммин бэйэм эрэллээхпин. Маны таһынан куоракка киирэммит биир дойдулаахтарбытыгар землячество ыытан таҕыстыбыт. Уонна майалар даҕаны майаҕа да биһиттэн олорооччулар уонна куоракка олорооччулар бу залга биһиги эмиэ аахсыйаҕа кыттабыт, көмөлөһөбүт диэн бэйэлэрин баҕаларын биллэрэн олороллор. Онон бу түмсүү күүһэ сүрдэҕэ элбэҕэ эбээһинэстиир. Быйыл биһиэхэ холоро кэлбит буоллахтарына биһи бу традиция буолан хайа эрэ нэһилиэк тугу эмэтэ тутар буоллаҕына ыҥырдаҕына баран бэйэ-бэйэбитигэр саха иһиэринэн көмөлөсүһэр бу успуорт эйгэтигэр эмиэ үп-харчы кэмчи онон ыччаттарбыт тустарыгар эдэр дьоммут тустарыгар биһиги маннык бэйэ-бэйэбитин өйөнсөн үлэлиирбит буоллар диэн бэйэм баҕалаахпын. Хаҥата. Оо, оруонна барда дьэ. Тэрилтэтин быһаччы көмөтүнэн уонна өйөөһүнүнэн республикаҕа бастакынан диэх наада. Ити ураһай былаанынан үлэ күүһэ диэн күрэхтэр ыытыллан тураллар. Ол кэнниттэн онуоха дьүөрэлии онуоха майгынныыр бу үлэ күүһүн күрэҕин туоһутунан уоннаттан бу түмүгэ бастакы саҕах, бастакы саҕалааһын күрэҕэ этэҥҥэ түмүктэммитинэн Барыгытын тэрийэ хамыыһыйаттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибитин көҥүллээн. Үөрүүлээх наҕараадалаһан киирэбит. Манна үһүрдээх үчүгэй грамоталар кел Прокопий Готовцев, село Бүтэйдээх Меган Сулус, 13 апреля Саха Республикатын автономнай экономическай урожай тэрилтэтин солбуйааччы председателэ. Бу маннык ис хоһоонноох грамота наҕараадаланар Михаил Стручков Бүтэйдээх нэһилиэгэ. Ураһай Түнэс спортивнай тэрилтэ символикалаах медаль уонна грамота туттарыллар. Уонна итинник хоһоонноох грамотанан уонна медалынан наградаланар Николай Апросимов үһүөмүтүн үһүө буллар. Татьяна Делехин, бастакы место Апросимов Николай Михайлович, иккис место Тучков Михаил Прокопьевич, уонна үһүс место Павлов Юргун Николаевич. Бу не көрүҥ Так, Нэһилиэк баһылыктарын холбуйааччылара уонна нэһилиэк баһылыктарын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыбыттара. Туран 17 штуканы бэлэмнээн холбуйааччыта. Аделяхан Алексей Сотинов. Иккис миэстэни ылары түстэ Эмис нэһилиэгиттэн Илья Пестеров. Глава наслега диэн манна бу барыта хуруллаан грамота. Передача грамота, медаль, өйдөбүнньүк уонна сыаналаах бэлэх туттарыллар. Уонна чемпион үрдүк аатын ылла Алтан нэһилиэгиттэн Прохор Сутака. Спорт ветерана, нэһилиэк баһылыгын солбуйааччыта. Спорт ветерана. Күндэ долгутуулаах түгэн. Ветеран спортсмен, нэһилиэгэ сүрдээх үчүгэй Эмин баста. Биир, икки. Аччыга бревен диэн, ол ата бас суурутугар. Хаамай сындылханна. Аҕадырыахын. Медаль. Медаль. Грамота. Оны сыаналаах иккис миэстэни ылар эдистэ Петр Стручков, Бүтэйдээх. Бүтэйдээх нэһилиэгэ Петр Стручков. Бүтэйдээх Көстүгүнүс Попов Саха Республикатын урожай физкультурнай спортивнай тэрилтэтин холбуйааччы председателэ уонна чемпион үрдүк аатын ылла Павел Матвеев Бүтэйдээх. Олох хаһаайыттар, олох күннээтилэр. Уон үс киһи кытынна бу күрэххэ. Дьонтон бу чулууттан чулуулар үс чемпион. Физическэй. Так, онтон билигин буола туох ошкуривание, бревание, де самое метод, самое олуктаах. Маннаттан 12 киһи кыттыбытыттан үһүс биэс бэлэминэни Иккис миэстэни ылары истэ Баһылай Атласов Алтан нэһилиэгэ. Үрдээччи грамота, уржаан логотиптаах үрдээччи медаль уонна сыаналаах бэлэх. Дьэ уонна чемпион үрдүк аатын ылла. Бастакы бу түмсүү күүһүн күрэҕэр чемпиона ааттанар буолла Тимофей Тастыгин. Тимофей Тастыгин, Александр Атласов уонна Тит Стручков. Эҕэрдэлиибит уонна биһиги манна сыаналаах эмиэ оттон харчынан бириэмийэлэр бааллар. Бу бириэмийэлэр туттарыллаллар биһиги Мэҥэ улууһун улуус мунньаҕын депутаттарыгар диэн бу улуус депутатыттан харчынан бириэмийэ туттарыллар. Егор Ксенофонтович Андреевка Сатаҕай нэһилиэгэр Бууруу маастара диэн бириэмийэ туттарда. Так, харчынан бириэмийэ бүтэйдэх. Хааска диэбит. Суола бар. Бас кандидат был. Тату. Папка бүтэйдэ. Ура! Бу түмүктээх буолбутунан барыгытар барха махталы кытары бүтэйдээх олохтоох дьаһалтатын аатыттан уонна бүтэйдээх депутаттарын сэбиэтин ааттарыттан бука барыгытыгар махтал махтал тыллары тиэрдэрбин көҥүллээн. Кэлэн биһиэхэ күүс-көмө буолан биһиги спортзалбытыгар тутуллуутугар бастакы этэргэ да барыгытыгар. Барыгытыгар көмөтүнэн үтүөм диэн. Алгытыгар Степанов юбилейынан тахсыбыт Степанов Афанасий Егорович кинигэтэ уонна бүтэйдээх нэһилиэгин 2010 сыллаах календара диэн. Маны дьэ алталыы киһилээх суоппардыын аахтым. Онон биэс киһилээх команда буолтаах, ону Команда представителигэр, аха. Команда представителлэрэ кэлэн биирдии киһи. Дэрэ, команда биир киһи. Биир киһи. Алтан нэһилиэгэ. Дэрэ, үрдээх үчүгэй бу үрдээх үчүгэй халааччылаахтар эбит улах бараларын көрө истэ сылдьар дьэ. Чэ буоллун. Эппиэтинэстээх. Алтаммын диэки быылаахпыттар. Чэ, салгыы. Уонна бу бу туох Уонна Сатаҕай нэһилиэгэ. Дада, ыаллыы ыта. Хатаҕайда. А команда? Да, внимание. Биир, икки. Тоқтан, тоқтан. Тары, бу көрдүт. Так, Тараҕай нэһилиэгэ. Табаҕа. Бары чатта. Үлэни кыайар хотор дьоннор була. Аннык эбит. Наһаа кыбыстыман ол. Так, внимание. Биир, икки, үс. Уонна Хорообут нэһилиэгэ. Ньымалары туһаныахтара диэммит биһиги сүрдээх улахан эрэллээхпит. Уоннаттан бу бүгүҥҥү саҕалааһын сылга биһиги спортивнай зал аһыллыытыгар бары эмиэ түргүөмнээхтик кэлэн кыттыахпыт диэн эрэнэбит. Олохтон дивана билигин бука бары буолар буку курдук. Алла биһиэхэ да кыһалҕалар бааллар. Сүрдээх элбэх билигин тыа иһигэр кыһалҕа сүрдээх элбэх ону эһиги баһылыктаргыт Кэнчээри чаттарбытыгар бу спортивный залы тутан биэрэр. Уонна бу Бүтэйдээх нэһилиэгин олохтоохторо күүскэ бүгүн кэлэн манна биһи